Rañdí hoddúr tákile wajib. Yián ekkán gorí zanibálla saidde. Assalamu alaikum wa rahmatullah. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántun ar uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tain masalar hulasa óilde, sani hoddúr táile, córno hoddúr táile, thiañ hoddúr táile kurbani wajib óibo de. Onorár muúntun ar bái sual juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé, awwalan, cúna hodún táile, thiañ hodún táile, rufa hodún táile kurbani wajib óibo de, endilla honó corot nái. Hóde huzur, one añára zibon bór añára ekkán amol gorí aiyír, ekkán ciz fúni aiccí, ekkán ciz gorír, fúna, gorá, dekír. One aijja abar ín ki hoór buzí no fari. Cúna hodún tákile, rufa hodún tákile, thiañ hodún tákile kurbani wajib óibo de, hotá yián tó añára zindigi bór fúni aiyír, dóilla one hoór de ki, ín honó corot nái. Naam, dolil loi bane. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان له ساعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا. Hadis wadeh. Zattú wasaat asé, hái dai, kurbani januar, kurbani goríbolla uggwá januar íba sóol óile ók, yáto goru udda muic uñçor mazé bák goli óile ók. Te ek bák gorur mazé golile golo, uggwá sóol kurbani dile do. Eddur wasaat hái dai óre tákile íballa kurbani wajib otóba sunnate muakkada. Kiyólla? Kurbanir mazé ektelaf masala. Baáz kiyá hoódde ki sunnate muakkada, baáz kiyá hoódde ki wajib. Kintu wajib udda sunnate muakkadar mabainor mazé eddur beci ki no, hañsa hañsi dure no. Ehón hulasa hotá buijjó né? Yáni kurbani wajib hoilé hoó, sunnate muakkada hoilé hoó, cúna hodún táa foribó, rufa hodún táa foribó, thiañ hodún táa foribó, yían honó corot nái. Kiyólla hadise hotá yían no hoór. Zattú wasaat asé, gunjaic asé. Íba zodi kurbani no goré dile kurbanir din manúic battú idgá no aiyón sa. Íba bot kuailla, fura kuailla. Hadisottún wadeh, hámaha cúna edún táa foribó, rufa edún táa foribó, eddur thiañ táile diya foribó, endilla honó dóra bañdá nái. Zattú wasaat asé hái dai óre uggwá januar kurbani goríbolla otóba ek bák kurbani maincór fúañti golibálla. Íballa kurbani gorón wajib hoilé hoó, sunnate muakkada hoilé hoó. Etolla hóde añáttun 52.5 tola rufa táa foribó, 7.5 tola cúna táa foribó, edún thiañ táa foribó, tó kurbani wajib óibo de ze en no. Kurbanir dinor mazé zedún amalus saleha asé, nawafil ebadat, bekkúnottún aró sobse afzal amol óilde ki? Kurbani gorón. Zabhul uzhiya, an-nahar. Ar ciz yián beci guruttofurno, beci kimoti amal, kurbani gorón Allar rastar mazé. Lillah, taqarrub ilallah. E zagar mazé onottú zodi gunjaic táke de óile thiañ, cúna rufa ebbó nái, rufa ebbó nái, cúna ebbó nái, kissú nái. Onottú thiañ asé, honó osubida nái. Zattú sombol asé, wasaat asé. Wasaat hattú asé nái, yián Allah subhanahu wa taala dekér, hoi fare. Baáz kiyá tó thiañ táile, ó hóde añáttu thiañ nái ze. Cúna rufa táile, añáttu kissú, ó kurbani no dibolla wa. Kurbani don yián ká eto ki ói giyé, tuáñr tó azab ói giyé, cérka tuá foré. Zendilla gorí faro, endilla ebadot goríba, Kuran Córif foron zendilla ebadot, endilla sadakát zon zendilla ebadot, zendilla nawafil, endilla kurbani goron yián ekkán ebadot. Tui ebadot goríba de na. Yián mazé abar edún sompotti táa foribó, en táa foribó, ín honó corot nái, honó dóra bañdá nái. Zattú wasaat asé, hái dai erite goríba de kurbani, honó osubida nái. Acá gorí eddur foijjonto onorar sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.